Croeso nôl i'r Cylch Caws. Gêm arall o Drwg yn y Caws. Yes, come on. Y tro diwetha, boys. Oedd y llygod da, ddim yn dda o gwbl. O'n nhw'n warthus, achos nath o ddim dod o hil un briwsionyn o gaws. Ath y rownd diwetha ddim cweit fel o'n i moyn iddo fynd. Oh no! Ni dipyn o gamgymeriadau ar y dechrau. Llygod yn da. O, fi'n ballet trained. Fi'n gwybod sut o'n ysgol. Rhes i'n orau i gadw yn cool. Na, llygad i'r gai! Dych yn y ti nawr? Ie, achos chi'n bod yn sili. Fi dal yn brifo, ti'n mynd bach, i fod yn onest. Fi'n llygodau da. All right? Fi oedd y drwg yn y caws tro dwytha. Ac eipyn fi sylwi pwy oedd y caws drwg. Trust o fi, Hugh. Os ti chwarae games o fi fan, ie? Hugh. Oedd i'r ei hwyr. Fi'n da. Be? Oedd yn mor amlwg edrych nôl, taw Lloyd a Beca oedd y caws drwg, ti'n mo? Bydd agweddau pawb arall falle yn newid tuag at fi a Beca yn y sialensa nesaf yma. Mae eisiau trio gael pethau'n gywir yn gynt, dro. Ffeithiau clir a cadarn yw'r ffordd i fynd, fi'n meddwl. Wel, mae yna her newydd yn aros amdano ni. A fydd angen dod o hyd i'r drwg yn y caws eto. Ond faint fydd na tro yma? Hwy a wyr. Yr un ydy'n nod. Holi, canolbwyntio a thalu sŵn. A dim ond trwy wneud hynny, fydd y drwg yn y caws yn cael ei dal yn y trap. Pob lwc. Pwy felly yw'r llygod da y tro yma a phwy yw'r ddau ddireidus ein drwg yn y caws? Nawr, mae hwn yn gweud rhywbeth. Surprise, surprise. Lloyd gyntaf. Wedyn Beca. Hey, tro rownd. Caws. Hey. Hwyl ti, Ed. O, dim geiriau. I helpu'r ddau ddrwg i dwyllo'r llygod da, gan nhw ddatgelu eu hunan i'w gilydd, nawr. Ond ydyn nhw'n hapus a'u peidio gyda'r llall? Mae hynny'n gwestiwn arall. Y stori hyd yma ar drwg yn y caws. Jed a Lloyd yw'r ddau ddrwg direidus. Wel. Sa'n ni'n cydweithio. Ie. A dim brandach chi'n gilydd. Fi'n trysto ti na'r cwestiwn yna. Wel, trust o fi, bro. Ie? Yeah. Jen? Oce. Cyn cwrdd yn y cylch cawslyd, mae'n amser am her i gynhesu. Iawn ta, wwan, bydd angen i rannu yn ddau dîm o 3. Fydd adeiladu tŵr o'r blocia yma ydy'r her, ond mi fyddwn ni gyd yn gwisgo mygyda ac yn dibynnu ar gyfarwyddiadau gweddi cytun. Ni'n gweld. A cofiwch, fydden ni'n erbyn y cloc hefyd. A bydd y tîm sy'n colli yn ennill anfantais yn y cylch cawslyd. Methu pleidlais yn y rownd gyntaf. Newyddion shocking. Huge. A mwy newyddion nawr, amser i ddatgelu y tîmau. So, ar tîm brif un, mae Hew. Fi. A Beca. Ti'n meddwl? Ie. Ar y dream team, All right. mae fi, Lloyd O, fi'n a newid sylwi. Cadi. Wel, off o ti drof hwnna, de. Reit, ie. Hew. Ie. Come on, guys. O, fi'n hapus iawn gyda Dwi'n tîm edrych fi. yn hapus, Lloyd, dwi'n digwydd. O, na, fy modd. Go on, Cadi, gyda ti. Lloyd a Hew. Chi'n barod? Right. Mae gyda mlaen da, please. Mae'ch amser ti, chi'n peth eto. dechrau mewn 3,
2, 1. Lloyd. Pag y lawr. Syniad da. Mae'n helpu ti mas hwnna. Mae hwnna'n beth. Lloyd, deri'r chwyth. Os ti di... Da iawn. Gret yw. Lyfli. Ofalus. Hei! Hei! Mae hawdd yma, mae hawdd yma. Da iawn, Lloyd, o'n gred. Na, mae Reit, di reit, ti ar ben yr Mae di un. caro i chdi gyd. Come on, un ar gwylod, yn gyrru. Fi ddim eisiau e hyn am lo. Mae'n rhaid i ti. Hanner ffordd. Digon. Hanner ffordd, Lloyd. Siapau. Oce. Iawn. O, na hyw. Ydy'r llawr yn... Mae'n cwmbat y der. Ti'n methu beio'r llawr? Pen dwi'n chwyth. Ni sefyll fan hyn. O wedyn. Tŵr pwy fydd y tala ar ddiwedd yr amser? Lloyd, Lloyd, gofla fe. Nawr at y cylch cawslyd, a dim pleidlais yn y rownd gyntaf i Lloyd, Zac a Cadi. Sori. Trafodwn. Jed, gyd i fi gyntaf, mes. Oh, come on. Ai, sori. Wel, chdi sy'n eisiau cael dial ar bobl yn y cylch mes y gêm dwytha, so... Pwy ti eisiau dial ar fwyaf? Pwy nath weintio chdi fyny gêm dwytha? Lloyd. Fel na ni... Mae'n ni beidio meddwl am y gêm dweud. Na, mae hwnna'n dig. Go on, Beca. Dwi ddim yn gwybod. Pwy ti'n mynd i fwtio am? Gwna gyda chdi mynd i fod, ia? Mae mwan. Ti'n bod i sy'n ben eisio? Dwi'n meddwl bod Jed. Fi bydd y to Beca yw enw. Achos sa'n cael fy nwllio dwywaith. Yn yr un person. Fi'n gwybod bod fi, Zac a Cadi methu pleidleisio yn official. Ie. Ond a falle, os wyt ti jyst yn crybwyll barn ni, byswn ni yn pleidleisio am Jed hefyd. Beth amdano ti? Bro. Cadi. Be ti'n meddwl, fi wedi colli'n llais o fyny, mae Lloyd yn siarad dros dy fi fyma. Yn union. Hold on, Dave John. Gai newid bleidlais fi. Na, mae'n ffynnu. Gai newid bleidlais Na, fi. ti ddim, ti Ti'n ddim. bod y fe mas? O'n i jyst yn cael laff a pen, mae'n ffynnu. Mae Jed yn drio cael laff, os fi'n gwynaf yn efo. Na, come on. Sorry, fi'n cael fi. Iawn. Dwi'n mynd i fotio am... Sa'n ni'n mynd efo 10p fi? Ga flipio fo. Be ti isio? Pen ta cymffon? Pen. Cymffon i chdi, iawn. So, os di'n pen, ti'n saff. Os di'n cymffon, ti'n saff. Mae hwnna'n ridiculous. Wait, so cymffon i sioia. Come on. Pen dio. Get in. Beca, ti ecyn o'r gêm. So, gyd i ddeithio ni fan, oeddech chdi'n gaws drwg, neu oeddech chdi'n godam eich dda? O'n i, dwi'n really sorry, o'n i yn llygod am dda. Beca, y llygoden dda allan o'r gêm. O nawr mlaen, pleidlais i bawb. Ni wedi cael y laff ni nawr. Newn ni actually chwarae'n dififol nawr. Oedd hwnna'n joke o e? Oedd ddim yn joke i fi, oedd hwnna'n anodd iawn. Ei, o'na ben ar y ddwy ochr i gyd. Di a fi, Jed, di a fi, Da iawn ti. Nawr, achos o pawb yn mesio rownd yr rownd gynta, ni dal yn union yr un lle, lle does dim gwybodaeth gyda ni, dim ffeithiau, a ni dal yn mynd ar hunches. Na, ond dwi'n meddwl eich oeddech chi bach yn ofn siarad yn y rownd gyntaf na gormod, cos oeddech chi'n gwybod bod ni fo'n rwls. Ti'n be, hei, ti'n llygad y le. A we, wan ta O'n i'n Cad. ofan gweud stwff, just ag ofan, Di gladdu twch i dy hyn. a bod un ohonoch chi'n i bleidleisio fi, a bod fi ffylu wneud dim byd am y peth. Nes i siarad lot oherwydd does dim byd a fi gydio. Na? A does dim... Na pam o'n i'n... O'n i'n cael lot o lols gyda Jed. Ond nawr bod ni wedi cael y laughs... Ti wedi gwneud hwn i fi yn Ond barod. ni wedi cael y laughs nawr, fi ddim yn actually meddwl ti yw e. Fi ddim yn gwybod pwy di o, obviously, so fi jyst mynd i gael... Os oes dim byd i fi mynd arno, so fi jyst yn Ewn ni dweud off unrhyw un. hunches te? Ie, dos Barod di- i bleidleisio? Hunches, a fi yn gwybod. Fi am dewis...
Pam ti'n edrych arno fi fo hynna? Ti'n dweud fot, chdi mis? Ti'n mynd fel un, falle? Fi am dewis just oherwydd nes i ennill yn y tŵr ti. O, iawn. Nath i curo yn y tŵr, felly... Dim reswm arall. Na, just gwell adeiladwr na chdi'n dweud. Ie, yn union. Gen fi genes. Reit te, Cadi. Nawr, bod chi'ch dau ar fy hun, fi just da teimlad fan hyn, mae falle ti yw e, Zach. Dred? Pam? Ni ysgwyd y teimlad. So fi sy'n cael y bleidlais ti? Ie. Tro fi, so un i Pleidlais Hugh. i Hugh, pleidlais i Un i Zach. Zach. Mae'n anodd, achos fi'n cofio nôl i tro diwetha, mae Lloyd i brifo fi. Do, nes di. Wythnos newydd, di o, Jed. Oedd hwnna'n anodd y gêm. Oedd hwnna'n anodd y gêm fi'n sori. Mae'n anodd i fi anghofio, i bod yn onest. Ond ydw i wir yn meddwl bod nhw wedi gwneud e eto a rhoi ti y drwg yn y cael, fi ddim yn siŵr. A beth fi'n deud. Zach. Boi'n neud hwn eto, Jed. Boi'n neud hwn eto. Jed. Fi'n mynd am ti. Fi ddim yn gwybod pam. Na. Ti'n mynd i dweud i ni brifo'r gêm diwetha, a wedyn neud un camgymeriad. Mae'n dependent fan ni, come on, ni angen mynd yn gyfyn Zach, na. get over it. Ond fi genuinely ddim yn gwybod, mae just... Be di ar hyn o bryd? Un i Hugh. Un i fi. Hugh. Dau, Zach. Jed, boi. Fi, digon tig. Os fysa ni'n chi wedi fotio Lloyd, dim ond swn i wedi jumpio ar efo chi. Ond dwi'n gwybod pwynt i fi wneud wan. Na. Hugh. Dal heb bleidleisio. Ddim fi. Reit, Ddim fi. Penderfyniad mawr i fi wneud fy hun. So na i bleidleisio am Jed. So da chi fod dau yr un. O, Zach, ti mas. A gawn ni drafod efo'n gilydd wan. Pa un da chi eisiau mynd allan? Fi ffili newydd. Na. Da ni, maen nhw fod dau yr un. Da ni symde. Dwy bleidlais yr un i Jed a Zach, a thynged y ddau yn nwylo Cadi, Hugh a Lloyd. So, da ni'n mynd i roi 10 eiliad yr un i chi wan. I roi speech bach i ni. Ar pam dylwn ni safio chi. Dechrau fo chdi, Jed, mewn 3, 2, 1. Ydw i byth di roi unrhyw reswm i chi meddwl bod fi'n twyllio chi, Do. di dweud celwydd i chi. Do. Sut? Na, gan o e, gorffen, quick. Di tarfu, gan i mynd nôl 5 eiliad, gwelwch yma. Na, Cadi, come Na, on. do be, just fod fi mas chi eisiau. Chi'n cael yr un peth a tro diwetha. Reit, ar ôl bydd y gwyddoedd gêm diwetha, lle oedd Jen sicr mai fi oedd e, a cael fi mas a neud camgymeriad, so'n credu bydd fe di mynd am fi eto, a ar dim sail, dim reswm, oni bai mai fi oedd y drwg yn y caws. 0. Fair enough. Na i mynd gyda pwy bynnag ti'n mynd gyda. A na i fynd efo bynnag ti'n deud. O Zach da. Sorry, Zach. O, ti mor... Mae rhan o fi'n hapus, achos o ti mor sicr, a nawr fi'n cael gweld y golwg ar dyrwyneb di, fi'n dweud, oes siw pan ti'n sioc, Jed. Llygoden da hwn i, iawn? Ha? Llygoden da. Eto. Chi'n gwybod pam nath Zach fynd allan? Ie. Oedd Jed literally fel yr holl amser, oedd o fel... Sy'n bod hwnna, fi'n neud hwnna dy Beca fyd. Sut oedd o? Right, y syniad y fi. Beth am i ni gyd sefyll ar ein traed Ie. a gweud fi yw'r drwg yn y caws. Gan ddechrau gyda ti, Jed. Fi yw'r drwg yn y caws. Fi ydy'r drwg yn y caws. Sorry. Fi yw'r drwg yn y caws. Mae'n teg i ni efeithio ni. Nage! Fi yw'r drwg yn y caws. Cadi, dechrau chwerthin cyn i ti hyd yn oes efo. O'n i o bod i'n ti, fel y seians tu ôl i'n ti. Science? Fi'n fel un os do. Cuddio tu ôl i gymeriad. Ymlaen. Reit, amser i ni bleidleisio da. To be, ar ôl hwnna Cadi, fe'n meddwl ti.
Gael gweld beth mae pawb arall yn dweud gyntaf. Jed. So reswm, Cads? Ie, jyst cuddio tioli gymeriad, constant. Ti'n bod jyst osgod y gorff di. Fel ti'n eistedd nawr. Fi jyst yn anghyfforddus. A fi. Jed. A fi jyst yn mynd ar sail tasg Cadi. Dwi efo teimlo bod yna gaws yn y gongol yma'n rwla. So Cadi, 3 pleidlais i chdi. Yn amser dy hun, ddeithio ni os oeddech chdi'n gaws drwg neu'n... O, na. Ti yn. Be ti? Fi'n y goden bach dda. Oh, Jed. Dim eto. Ei, dwi'n cymryd hwn fatha win arall. Cyfiawnder! Pleser. Pleser. Hyw, fi'n mynd i fod o'i ambyti ti, sori boi. Oce, wel diolch yn fawr i chi am gêm dda. Ac yndw, dwi hefyd. O'n i'n genuine, dyn. Ta-ta. Ta-ta. Unwaith o'n i'n gylynion, nawr yn ffrindiau. A pencampwyr fyd. A pencampwyr. Cwtch. Cwtch mawr. Fel ti brawd. Drwg yn y cael. Y twyllwyr yn ennill eto. Yes! Come on! Pawb yn ffrindiau eto? Ffain. Ie, oedd yn gêm a hanner da iawn ti, Jed. Da iawn i'r drwg yn y caws, yn amlwg. Illa god da, o'ch chi ddim wir mor dda. Oce, pidwch mynd mlaen yn byty fe. Tro nesaf, bydd yna 2 drwg yn y caws newydd Stwnsh siwr y fod. Felly, wellwn ni ddisgwyl yr anusgwyl. Ie, a pwy bynnag yw e? Gawn ni o leia un nhw allan, please. A gaf fi mewn am fwy na 1 neu 2 rownd, ie? Please? Gwe ti, Zach? Gawn ni siarad yn byddi hwnna, Zach, Ie, reit. Ti'n gwybod gair fe nawr? Meddwl yn byddi Ie, ni'n trafod. Off yn Off I fi fod o fe mas eto. Am fwy o fideos fel hyn, cofiwch hoffi, rannu a thanysgrifio.